t'a si jeune enseigné ses mystères et toutes ses douleurs du pauvre cœur humain? Quel génie au milieu des sentiers solitaires au sortir du berceau t'a conduit par la main? Ô chantre vigoureux, ô nature choisie, quel est l'esprit du ciel qui t'emporte où tu veux? Quel souffle parfumé de sainte poésie soulève incessamment l'or de tes blonds cheveux? Quel art mystérieux à ton vers prophétique est là tant de tristesse et de sérénité? Quel artiste divin comme au lutteur antique te donnant tant de force avec tant de beauté? Alfred, j'ai vu des jours où nous vivions en frères, servant les mêmes dieux aux hôtels littéraires. Le ciel n'avait formé qu'un âme pour deux corps, au jour d'épanchement, d'amour et d'harmonie, où ma voix à la tienne incessamment unie allait se perdre au ciel en de divins accords. Qui de nous a changé? Pourquoi dans cette carrière, l'un court-il en avant, laissant l'autre en arrière? Lesquels des deux soldats a déserté les rangs? Pourquoi ces deux vaisseaux qui naviguèrent ensemble, désespérément, déjà d'un port qui les rassemble, ont-ils cherché si loin des ports si différents? Je n'ai pas dévoué mon maître aux gémonies, je n'ai pas abreuvé du fiel et d'Avanie, l'idole où mes genoux s'unissaient à se plier. Je n'ai point du passé répudié la trace, je suis resté fidèle et n'ai point comme Horace, au milieu du combat jeté mon bouclier. Non, c'est toi qui changea, un nom qui se révèle, t'éblouis des rayons de sa gloire nouvelle. Tu vois dans le bourgeon le fruit qui doit mûrir, Mécène du Virgile et Saint-Jean du Messie. Tu répands en tout lieu la sainte prophétie, tu sèmes la parole et tu la fais fleurir. Je ne suis pas de ceux qui vont dans les orgies, s'inspirer aux lueurs blafardes des bougies, qui dans l'air obscurci par les vapeurs du vin, tentent de ranimer leur muse exténuée, comme un vieillard flétri d'une prostituée, sous les baisers impurs veut réchauffer en vain. C'est ainsi que j'entends l'œuvre de poésie. Chacun de nous s'est fait l'art à sa fantaisie, chacun de nous l'a vu d'un différent côté, rythme aux mille couleurs, chacun ayant choisi une, suivant le point d'hiver où l'a mis la fortune. Dieu le seul peut tout voir dans son immensité, conserve la croyance et respecte la nôtre, apôtre dévoué de la gloire d'un autre. Et toi de nouveau Dieu confesseur des martyrs, ne crois pas que mon cœur cède comme une argile, ni que ta voix péchant de nouvel évangile, si chaude qu'elle soit, puisse me convertir. Adieu, garde ta foi, garde ton opulence, laisse-moi recueillir mon cœur dans le silence, laisse-moi consumer mes jours comme un reclus. Pardonne cependant à cette rêverie, c'est le chant d'un proscrit en quittant la patrie, c'est la voix d'un ami que tu n'entendras plus, triste et soudain fracas d'un trône héréditaire, profond enseignement aux puissants de la terre, qui vous eût pu prévoir et dire dans 3 jours, cette tige des rois par les siècles blanchis, et ce vaste pouvoir et cette monarchie auront, fut sans espoir, écroulé pour toujours. Et toi qui n'es plus rien et qui fus roi naguère, Charles, n'avais-tu pas ton droit de paix, de guerre? À large part d'impôts, tes châteaux à choisir, tes veneurs, tes laquais, tes chiens, tes équipages, tes chambellans dorés, tes héros et tes pages, et tes vastes forêts où chasser à loisir. Empêchait-on d'aller au sein des basiliques, courbant ton front royal et baisant les reliques, gardé comme un soldat, un prêtre à tes côtés, et du ministre saint implorant l'assistance, consumé dans le jeûne et dans la pénitence, tout le restant des jours que le ciel t'a compté, on t'entourait d'honneur, de respect, et la France, qui voyait tout cela d'un air d'indifférence, t'a laissé jusqu'au bout sans haine et sans effroi, saluer de la main du haut des galeries, sourire à tes valets et dans tes tuileries, mourir tranquillement sur ton fauteuil de roi, et des hommes t'ont dit, sire, l'heure est venue, où votre volonté trop longue méconnue doit être apprise à tous et s'ouvrir un chemin, et si quelques matins se dresse et se récrit, nous avons la FOCO et sa gendarmerie, c'est l'affaire d'un coup de main, on en eut bon marché sur l'autre ministère, quelques coups de mitraille à propos l'ont fait taire, ce peuple il faut qu'il sache, au moins si c'est en vain, que Charles X est roi de France et de Navarre, ici d'un peu de sang, il l'huissier de Navarre, pour soutenir le droit divin, ici des gens venaient, artisans d'imposture, vous plaire de promesses, et que c'est forfaiture, de manquer de la sorte à la foi de serment, jurer devant l'autel sur les saints évangiles, et qu'après tout la terre est des trônes fragiles, et l'avenir des châtiments, sophisme dangereux, maxime immoral, propos séditeux, de feuilles libérales, et seulement un mot, un signe de la main, et vous verrez pâlir tous ces faiseurs d'émeutes, comme un gibier peureux qui fuit devant la meute, dans les forêts de Saint-Germain, et toi, tu les as crus, et risquant la patrie, d'un seul coup de dé perdu ta dynastie, bien puni maintenant au roi pour avoir mis tant d'espoir dans ton Dieu, tant de foi dans sa grâce, et compté pour ton trône, et les gens de ta race, pour l'avenir sans fin qui leur était promis, mais comme au premier coup du marteau populaire, ta veille, royauté, massure séculaire, lézardée et disjointe, et qui n'en pouvait plus, à craquer jusqu'au fond, tant l'heure était critique, tant sa chute était mûre, et de ce dé gothique, la toile était usée, et les airs vermoulus, et pour baisser si bas, des têtes couronnées, a-t-il fallu de temps au peuple, 3 journées, ouvriers descendus en hâte des faubourgs, qui couraient sans savoir, au fort de la mêlée, et que c'est qu'une marche, et comme elle est réglée, sur les sons plus pressés et plus lents des tambours, 3 jours, et tout fut dit, et la pâle bannière, du fait, des palais enroulés dans l'ornière, et 3 fleurs de lys, honneur de ta maison, dont d'asile aujourd'hui, triste et détrôné, et dans quelques foyers de vieilles cheminées. Oh, les feuillets jaunis d'un traité de blason, et quoi de tes malheurs, le rude apprentissage, n'est-il pu t'instruire et te faire assez sage, sans qu'il fallut encore, vieillard en cheveux gris, attendre le fracas de ton trône qui tombe, te trouver si tard et si près de ta tombe, et le son de l'exil qui ne t'ont rien appris, a voulu pour
pourtant, si bien à ton âge, quand la mort à ce point est dans le voisinage. Tout prendre, il vaut mieux de tous ces vains joyaux, débarrasser un front qu'à toucher, laisser un crème, car pour qui va apparaître au tribunal suprême? Les plis sont bien perçants, les ornements royaux. Ah, mais ne songe plus, majesté solitaire, à ce royaume saint qui n'est plus de la terre. Songe aux soins de ton âme et déchargé du fait de cette royauté dont t'as perdu l'envie. Songe à bien profiter, au moins pour l'autre vie, de ces derniers loisirs que le peuple t'a fait. Madame, croyez-moi, bien qu'une autre partie vous est ravie à ceux qui vous ont enchéri. Allez, consolez-vous, ne pleurez point ainsi. Votre cœur est là-bas, mais votre âme est ici. C'est la moindre moitié que l'exil nous a prise. La tige s'est rompue au souffle de la brise. Mais l'ouragan jaloux qui ternit sa splendeur jeta la fleur au vent et nous laissa l'odeur. À moins pourtant que dans cette retraite, vous n'ayez apporté quelques peines secrètes. Et que là, comme ici, quelques ennuis voyageurs se cramponnent à votre âme l'infecté de rongeurs. Car bien souvent, un mot, un geste involontaire, des mots que vous souffrez a trahi le mystère. Et j'ai vu sous ses pleurs et cet abattement, la blessure d'un cœur qui saigne longuement. Vous avez épuisé tout ce que la nature a permis de bonheur à l'humble créature. Et votre pauvre cœur, lentement consumé, s'est fait vieux en un jour pour avoir trop aimé. Seul, n'est-ce pas, vous êtes demeuré fidèle à cet amour que deux avaient juré. Et seul jusqu'au bout avez pieusement accompli votre part de ce double serment. Consolez-vous encore, car vous avez, madame, achevez sainement votre rôle de femme. Vous avez ici-bas rempli la mission, faite à l'être créé par la création. Aimer et puis souffrir, voilà toute la vie. Dieu vous donna longtemps des jours dignes d'envie. Aujourd'hui c'est la loi, vous payez chèrement, par des larmes sans fin ce bonheur d'un moment. Certes, tant de chagrin et tant de nuits passées, à couver tristement de lugubres pensées. Tant et si l'on pleure n'ont pas si bien éteint les éclairs de vos yeux et pâli votre teint. Que mainte ambition ne se fut contentée, madame de la part qui vous en est restée. Que plus d'un encore n'y laissa sa raison, ainsi qu'aux églantiers l'agneau fait sa toison. Mais votre âme est plus haute et ne s'arrange guère des conditions d'un bonheur si vulgaire. Madame, ce n'est point un vase où tour à tour chacun puisse s'étancher la soif de son amour. Et Dieu fit semblable à la coupe choisie dans les plus beaux cristaux des rochers de l'Asie, où l'on verse au sultan le chypre et le xérès, qui ne sert qu'une fois et qui se brise après. Gardez-la donc toujours cette triste pensée d'un amour méconnu et d'une âme froissée. Le prêtre debout sur l'autel aboli reste fidèle au Dieu dont il était rempli. Le temple désert aux vitraux de l'enseigne garde au dernier rayon de l'auréole sainte, et que l'ascensoir d'or ne cesse d'exalter le parfum d'un encens qui cessa de brûler. Il n'est si triste nuit qu'aux crêpes de son voile Dieu ne fasse parfois luire une blanche étoile, et le ciel mit au fond des amours malheureux certains bonheurs cachés qu'il a gardés pour eux. Supportez donc vos mots, car plus d'un les envie, car moi qui parle au prix du repos de ma vie, au prix de tout mon sang, madame, je voudrais les éprouver un jour, quitte à mourir après, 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 quitte à mourir après.